Je ne sais pas trop quoi. Par quel chemin vous êtes arrivé dans cet endroit? Tiens, il y a de la bière, on s'en va voir. Ouais. Donc voilà, ici l'orchestre poétique d'avant-guerre. On est bien content de venir apporter notre soutien aux camarades et autres amis avec qui nous partageons beaucoup de points communs dans nos luttes et je pense même dans notre façon de les aborder. Parce qu'on nous traite souvent, nous, de bisounours. Donc oui, ce soir, nous assumons complètement d'être des bisounours et de parler d'amour. Il n'y a pas de problème. Donc, en plus, ce soir, il y a un petit inédit. D'habitude, on fait plutôt donc, des concerts classiques, entre guillemets, parce qu'on est quand même en improvisation, mais avec des musiciens qui jouent, puis moi qui essaye de faire... Et là, non. Enfin, si, mais plus tard. Pour la première partie, on vous propose un voyage purement poétique. Pas du tout révolutionnaire, puisqu'il s'agit de parler d'amour, mais d'amour d'humain à humain. Alors vous voyez là, la révolution. Quand on est pris dans des schémas amoureux, elle est souvent bien absente, et Dieu merci. Donc concrètement, après une rupture sentimentale, j'ai passé 2 mois dans ma caverne, j'ai écrit un putain de texte pour dire « Ah, j'ai trop mal là quand même, faut que je le dise !» Donc je l'ai dit, et je vais vous le lire, voilà, avec Solène. Qui va faire des sons, des bruitages, des accompagnements, des ambiances sonores autour de ce recueil, qui a donc été écrit cet été, qui s'appelle Tout au bord. Et qui s'appelle Tout au bord. Voilà. Poème, poésie d'amour, donc. Comme nous pensions nous élever, nous avons saisi les branches qui se tendaient vers nous et nous avons tourné les yeux vers un ciel a priori sans orage. Nous avons commencé par décrire des cercles, ventre creux, ombre sans portée, pensant pouvoir pour la première fois nous étendre afin de nous atteindre. Et nous avons commencé à scruter l'en-dessous de l'étendue du chemin jusqu'alors parcouru sans viser. Ce n'était pas rien déjà que de ressentir comme au sortir du ventre une faim et une soif que nous savions pouvoir être apaisés, puisqu'enfin nous pouvions les nommer, puisqu'enfin nous pouvions les regarder, croître et chercher à les discerner du fracas que l'en-dehors impose. Cloisonnés à des raisonnements stériles, à des circonvolutions où nos êtres éperdus s'épanchaient sans se trouver. Ce n'était pas rien, déjà, que de prendre conscience comme on prend corps en prenant cet air qui devient si facilement irrespirable, si fragilement vicié. Ce n'était pas rien, déjà, que d'apercevoir des signes tangibles de reconnaissance et de sentir pousser dans cette inconscience feutrée un désir réel du soi,
de ne plus vouloir gommer les excroissances, un désir de nudité intense qui rend soudain insupportable la moindre peau qui jusqu'à présent protégeait. Comme nous pensions nous élever, nous avons cru qu'il suffisait que le ciel se déchire pour que des nues surgisse cet élan qui soulève et que nos passés, lourds comme des pierres, deviennent enfin un point d'achoppement d'où se délester des mortes et des morts qui jusque-là s'ingéniaient à hanter, à disparaître et à réapparaître sans qu'on les chasse et sans qu'on les convoque. Comme au premier jour, vierge et sans parure, nous avons voulu voir de l'inédit dans chaque heure qui s'annonçait comme triomphante, parce qu'imprégnée de la volonté de dissoudre les amalgames, de disséquer sans déchirer les sentiments, parce qu'intensément chargée d'une naïve espérance à laquelle nulle entrave ne venait rappeler ses devoirs imposés de s'imposer au monde pour ne pas qui nous force ou nous brutalise. Il paraissait que les jours où la vie se vidait de son sens premier, la vie elle-même s'était soudainement dissoute dans l'absolue nécessité de palper à même l'ego, sans convenance, sans restriction, sans a priori. Et bien que nous ne fûmes pas neufs, il semblait tout à fait possible de partir de ce point où le passé sans s'éteindre se clôt sur une note de beauté. Là, il aurait fallu sortir du cercle pour dessiner des arabesques, être branche soi-même. Il aurait fallu que l'étendue soit plus vaste et plus intime. Il aurait fallu que la portée de nos ombres se déploie sans crainte des échymoses et qu'au matin, le matin soit comme une aube et comme une aurore sans artifice. Il aurait fallu que la nudité soit encore possible sans que les membranes des cœurs et des âmes ne se désagrègent, mais qu'elles s'imprègnent sans se dissoudre. Il aurait fallu que les rêves au-dessus de nos êtres s'épaississent, plus encore que les corps de nos pieds, que la callosité de nos mains, que tous les éphémères où nous avions ancré jusqu'à présent nos incertitudes tenaces. Car le ciel s'est rempli d'orage, et sur nos peaux à fleurs, nos épidermes se sont fanés. Voici que les nuages s'amoncellent aux alentours, qu'on réécrit l'histoire main de fer dans gants de velours. J'ai pris tant de chemins dans la nuit noire, tant de détours. Je pensais au matin pouvoir chanter l'amour. Mais le tonnerre gronde et voilà que les éclairs, une fois disparus, emportent avec la lumière. Et qu'il me reste rien, pauvre fêtu de paille, de nos joies, de nos peines, nos rires, nos batailles. Les bourrasques de vent soulèvent nos peaux délicates, découvrant pour longtemps nos cicatrices écarlates, où coule le rouge sang, tout le mal qu'on s'est donné. Mais l'amour, souviens-t'en, puisque nous l'avons fait. Où peut-on se cacher quand se déchaînent ainsi les nus et qu'ils tombent au dehors comme des cordes de pendu? Où est donc le refuge? Où est le feu séchant les eaux? Ne cherche pas plus loin, il n'y a pas de radeau. Et si un jour l'orage venait enfin à disparaître, si un soleil rageur apparaissait à la fenêtre, je sais bien qu'au matin, au plus près de la vie, il restera toujours comme un ver dans le fruit. Je sais bien qu'au printemps, à l'heure où sonne le jardin, il y aura en moi des fleurs de mal et de chagrin, une douleur aiguë ayant un goût d'automne, inconsolable amour, errant comme un fantôme.
Il s'approcha au plus près. Il savait qu'un pas de plus le précipiterait inéluctablement dans le vide et il chassa cette pensée morbide de son esprit. Ses deux mains formèrent un porte-voix autour de sa bouche et il se mit à crier son nom aussi fort et le lançant aussi loin qu'il le put. Dans ce paysage vertigineux, enserré de hautes parois, celui-ci prit d'abord son envol en douceur. On eût dit qu'il planait sur les courants d'air chaud, se laissant porter simplement par ce premier élan. Puis il se heurta sans fracas sur le cime de la montagne qui se trouvait juste en face. Il rebondit avec grâce et continua à se répercuter sur tout ce qui pouvait se croiser sur sa route, sans l'oblitérer jamais totalement. Il avait poussé ce cri, sans rage, mais convaincu qu'il devait l'abandonner là s'il ne voulait passer le reste de sa vie à poursuivre des chimères. Il le vit s'éloigner, à la recherche de nouvelles gorges, se fendre et se contorsionner pour éviter certains obstacles, puis disparaître de sa ligne de mire, semblant ne vouloir jamais revenir sur ses pas. C'était fini. Il s'assit, tout plein d'une lassitude qu'il avait déjà éprouvée et dont il connaissait par cœur les cheminements. Malgré cela, il se sentait étrangement vide, rabougri, et il entendit clairement au fond de lui ce craquement insidieux qui irradiait son être sans précaution. Il voulut pleurer, mais au lieu de cela, son cœur se froissa tout d'un coup et il fut saisi d'un violent vertige. Il savait que l'écho pouvait se perdre longtemps avant de revenir à lui. Il ne voulait pas attendre. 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 Il prit alors le chemin en sens inverse et se perdit de nouveau. L'absence fait un point aigu qui irradie, et ce, quel que soit l'endroit viscéral où elle loge. D'abord, elle habite n'importe où et se déplace selon un schéma indéterminé jusqu'au plus profond. Là, elle fait un nid d'où elle tisse besogneusement le réseau d'une douleur qu'on pense insupportable, d'une souffrance si vive que l'être tout entier est au supplice. On se cognerait sans fin au mur de la déraison, qu'il serait impossible d'arracher cet aiguillon sans périr. L'absence est un creux,
un trop plein, et rien ne fait contradiction dans la certitude de se noyer et celle de sentir la membrane de son cœur soudainement sèche, sans résonance, vibrant au moindre souffle, aspirant, espérant, et finalement se brisant en mille endroits dans un mouvement de torsion extrême. Le milieu de la nuit vous surprend éveillé tandis que tout le jour vous paraît sans épaisseur. Le goût des autres est âcre, votre chair est brûlante, alors qu'il vous semble que votre âme glacée est devenue aussi dure que mort. L'absence commet en vous des meurtres à répétition, tuant sans retenue votre innocence, vos élans de vie, vos rêves d'alter, vos besoins d'autrui, vos désirs de peau. L'absence commet en vous des meurtres à répétition, tuant sans retenue votre innocence, vos élans de vie, vos rêves d'alter, vos besoins d'autrui, vos désirs de peau. Elle revient, portant un autre nom, levant un autre masque, trimballant une autre odeur, créant un nouveau manque. Alors même que par expérience, il semble évident que vous vous en sortirez debout, quand elle vient, lascive, envahir vos viscères, vous mourrez encore, encore et toujours pour la première fois. Lorsqu'elle vient, vous mourrez encore, encore et toujours, vous mourrez encore, encore et toujours, vous mourrez encore, encore et toujours, vous mourrez encore pour la première fois. L'absence fait un point aigu qui irradie. Ainsi, il faudrait donc abandonner au leb du présent le présent reçu comme source de vie. Mettant en berne, il faudrait creuser ce trou d'où rien ne saurait jamais renaître et faire comme si de rien n'était. Ainsi, il faudrait faire des gerbes avec des fleurs coupées et des jachères de nos terres les plus fertiles. Ainsi, il faudrait renoncer. Le destin est-il à ce point moqueur qu'il se raille sans fatigue de nous voir tenter de recoudre nos peaux fragiles maintes fois mises à nu? N'avons-nous pas déjà franchi avec quelle rage le premier rideau? Depuis, nous avons toujours eu faim. Nous avons toujours eu soif, et peu d'entre nous ont trouvé source et pain pour calmer ces élans. Pour beaucoup, nous avons erré à la recherche, ou parfois, sans que l'on s'y soit attendu, c'est quelqu'un d'autre qui nous a trouvés. Nous avons tenté d'apprivoiser la vie, de humer le parfum des hautes plaines, et nous avons caressé, étreint, poli, alors même que la soif et la faim nous tenaient sur le fil. Nos mains ont posé des jalons, mais tout en dessous, il y avait cet organe qui se tracassait tout en dessous. Il y avait cet organe qui se tracassait tout en dessous. Il y avait cet organe. Aujourd'hui,
c'est assez que de creuser sans cesse, que de poursuivre du crépuscule à l'aube la vision de la satiété. La peau se défile, et voilà qu'affleurent les effluves de nos amours embaumés. La peau se défile, et voilà qu'affleurent les effluves de nos amours embaumés. S'agrippent, se contorsionnent et finissent par amalgamer. Tu sais, avant toi, il y eut bien des orages et pour tout dire, beaucoup d'éclaircies. Se décompte pas au rythme flou de nos souvenirs équivoques. Quand on se rappelle, c'est tout d'abord le goût et l'odeur qui raniment et font rejaillir la sève. Le goût de tes lèvres et de ta chair, je m'en rappelle. Ton odeur, je m'en souviens. Le goût de tes lèvres et de ta chair, ton odeur. Le goût de tes lèvres et de ta chair, ton odeur. Aujourd'hui, j'ai délacé mes souliers. Et si j'allais, moi aussi, par les soirs bleus d'été, fouler l'herbe menue. Ben oui, pourquoi pas. Ben ouais. S'approcha.
malgré la prudence qu'elle mettait dans chacun de ses pas, ce n'était pas la première fois qu'elle s'avançait ainsi, à découvert. Et il lui semblait reconnaître chaque méandre, chaque courbe de la route qui se dessinait devant elle. Elle avait déjà parcouru bien des landes, bien des terres nues, à fleurs de sable. Elle avait déjà éprouvé la sensation que l'on a quand on sent que ses pieds s'enfoncent, s'englaisent, et qu'il devient plus lourd de porter au-devant le pas suivant. Pourtant, elle voulait croire en la nouveauté, croire que ce rayon de lune qui se détachait dans ce ciel apparemment sans mystère n'avait jamais croisé sa route. Elle voulait croire qu'il était encore possible que son cœur se mette à palpiter, à frémir, et elle décocha un sourire victorieux à la face de cette nuit profonde. Elle savait que si elle ne perdait pas courage, il y aurait tout au bout un jour sans artifice à cueillir comme un don. Un recommencement de vie où les aubes s'embellissaient au fur et à mesure qu'on les regardait comme elles étaient. Une offrande, une ode à la beauté de l'existence. Elle s'approcha. La peur la quitta au moment même où elle franchit le seuil sans vaciller. Derrière elle, alors que la nuit commençait déjà à s'estomper, elle entendit un craquement, bref, mais épais. Elle sut, sans pouvoir s'expliquer comment, que le bonheur était à portée, et elle tendit la main pour le saisir. Nous pensons nous hisser à hauteur. De là, nous croyons scruter les plaines où nous avons marché libres, pieds nus et sans entrave, pour grimper jusque-là. Nous apercevons sur notre gauche les ébauches de nos embrasements, des rêves qui affleurent, des désirs qui accourent, et nous fixons les étreintes passagères, les lèvres effleurées comme autant de points d'où nous avons poursuivi. Sur la droite, déployés comme des draps lourds au vent des souvenirs, les fêlures des ombres caressées, des au revoir comme des fins du monde, des larmes sans sel qui accrochent, des cassures nettes qui ont brisé la chair et d'où nous avons décroché. Bien en face, nous pouvons deviner des routes qui n'ont pas encore été tracées, des parfums dont les fragrances sont inscrites là en filigrane, des visages aux contours indéterminés. Nous pensons nous hisser à hauteur. Mais pour scruter les plaines où nous voudrions marcher, libres, pieds nus et sans entrave, pour grimper jusque-là, il conviendrait d'abord d'avoir délesté les organes, d'avoir porté en terre et d'offrir au vent neuf nos peaux vierges de l'avenir. Offrir au vent neuf nos peaux vierges de l'avenir. Nous scrutons en nous-mêmes, jusqu'au fond de l'abîme d'où renaître, car à toucher les bords sans jamais rebondir, à frôler les cimes, on finit, c'est certain, par manquer d'air.
Nous scrutons en nous-mêmes, jusqu'au fond de l'abîme d'où renaître, car à toucher les bords, sans jamais rebondir, à frôler les cimes, on finit. C'est certain, par manquer d'air. C'est certain. C'est certain. Nous scrutons en nous-mêmes, jusqu'au moindre recoin de peau, au moindre lambeau de chair, car à palper tout sans jamais rien saisir, à croître de travers, on finit, c'est évident, par vivre à l'envers. Nous scrutons en nous-mêmes, jusqu'à la plus petite étendue d'âme, jusqu'au moindre souffle, jusqu'à la plus petite étendue d'âme, jusqu'au moindre souffle. À première vue, nous avons poussé nos racines au-delà du premier coteau, nous avons marché plus loin qu'à portée de Dieu. Nous avons semé des prairies neuves et souvent, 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 nous avons engendré. Souvent, nous avons semé des prairies. Nous avons engendré. Souvent, à première vue. C'est par là, on ne peut plus sur ta gauche. Sacré bon Dieu, il n'y a pas idée de se mettre aussi loin. Je peux plus foutre un pied devant l'autre. Bah dis donc, je pensais pas que t'en étais rendu là. Remarque, depuis le temps que je te vois traîner dans le coin... Tu parles ? Ben c'est pas dire, c'est sûr que je me promène dans ces allées, ça fait un bail, ouais. Même pas sûr que t'étais déjà dans le sein de ta mère pendant que moi j'étais traînée ici. N'empêche, on fait quoi, là, une fois qu'on y est ? Elle a... Sois pas pressé, mon gars. Une fois qu'on y est, faut prendre, comme on dit, la mesure. Ben ouais, quoi. C'est pas si souvent qu'on fait ça. Comme on dit, faut apprécier le moment. Ouais, je vois. T'es prêt? Bon, alors, d'accord. Tu caresses l'écorce. Comme ça, tu vois, je caresse doucement. Tu vois? Je la caresse doucement. Tu vois? Comme si c'était très doux. Ouais, je vois. C'est un endroit très doux. Tu vois? Comme ouais. Ça. Je vois. Très doux. Ouais. Ensuite, faut que tu respires. Un grand coup, tu vois? Le plus grand que tu peux. Hein, comme si c'était le dernier. Comme si tu voulais prendre une fois tout l'air que tu peux contenir dans toute ta vie, tu vois? Ouais. Je vois. Ben maintenant, t'y es presque. Faut relâcher tout doucement. Comme pour l'arbre. Tranquille. Tranquille. Ah, je vois. Ça fait tout bizarre. J'ai envie de chialer. Puis j'ai envie de rire aussi. Ben voilà. Cette fois, t'es en plein dedans. Et maintenant, je vais te raconter l'histoire du phénix. Alors que nous parcourons sans précipitation nos quotidiens souvent bornés, dans l'ombre, au coin de nos angles morts, des réalités plus ou moins équivoques nous tirent à elles et nous sollicitent sans précaution. Ici, nous pouvons découvrir notre humanité délicate, nos peurs enfouies,
nos ressemblances improbables et parfois, et bien sûr, nos correspondances. Au détour, nous voyons qu'il n'y a rien qui ne sépare ni ne rapproche que nous n'ayons en nous sondé. L'autre est là, déjà en nous-mêmes impatients, déjà en nous-mêmes réceptacle et miroir, et nulle peine, nulle joie, nulle bonté, nulle atrocité ne s'attarde à nous surprendre si nous fouillons assez profondément. L'autre est là, avec la même soif, avec la même faim, avec la même ombre qui se courbe dans les matins solitaires, dans les nuits où nous terrons nos visions enfantines, dans les silences qui ont recouvert peu à peu le tumulte que faisait le clapotis de nos premiers chagrins. L'autre est là, tendant son égo vers nos égaux semblables, tentant parfois l'approche ou fuyant au chaos de nos désordres intimes, emportant avec lui ce qui faisait souffle. Et dans l'écho terrible d'une porte qui claque, il est encore là, comme une trace, comme un sillon, et nous voilà à jamais imprégnés. Alors, se penchant au plus près, à la charnière de ce qui nous distend, nous pouvons retrouver la volonté de partage et d'écoute. Et se souvenir, en conjuguant le présent au futur, qu'il n'y a qu'à baisser la garde pour retrouver la confiance et la félicité d'aller nu dans un univers lui-même sans parure. Un peu plus loin, donc, à deux pas, tout près, l'autre est là, tapis dans l'impatience de nos désirs, dans les vibrants déserts de nos solitudes. Il nous appelle, et sans feindre de nous reconnaître, il nous ramène au rivage que, dérivant, nous avions pensé avoir perdu de vue. Alors, il faut savoir de nouveau s'étonner, retrouver nos visions enfantines et prendre au goût, comme au premier jour, de l'émerveillement d'être au monde. Je sais qu'il existe encore de nouveaux rivages. Je sais qu'il existe encore de nouveaux rivages. Je sais qu'il existe encore de nouveaux rivages. Je n'ai pas franchi le seuil de tant de maisons pour qu'il en soit plus une pour s'ouvrir sans méfiance. Je n'ai pas franchi le seuil de tant de maisons pour qu'il n'en existe plus une pour s'ouvrir sans méfiance. Je n'ai pas franchi le seuil de tant de maisons pour qu'il n'en soit plus une pour s'ouvrir sans méfiance. Fatiguée de mes courses pédestres, je crois qu'il est toujours possible de trouver ce lieu où me reposer. Je suis persuadée qu'il existe toujours ce lieu où trouver à mon tour refuge. Je sais qu'il existe. Peu importe, s'il n'est que lieu de passage. Fatiguée de mes courses pédestres, peu importe. Puisqu'il y a beaucoup d'autres auberges et que moi-même, toujours vivante, toujours debout, je sais que le ciel s'éclaircit. Et que je peux être à mon tour refuge, à mon tour soleil. Je peux être à mon tour refuge, soleil. Pour qui s'est perdu dans la nuit noire. Refuge et soleil. Au-delà des monts, au creux des sillons de la vallée, des fleurs attendent d'être glanées. Au-delà des monts, des fleurs attendent. Et tandis que le ciel s'éclaircit, des monts, au creux des sillons des vallées. Il me vient des souvenirs d'un avenir radieux. Des fleurs à jour de partager. Je veux partager. Car je veux pouvoir donner et recevoir. Je veux pouvoir donner et recevoir. Je veux goûter. Je veux goûter au festin des dieux. Redresser la tête et jouir de mon corps. Et je veux jouir de mon corps. Et recevoir. Je veux goûter au festin des dieux. Redresser la tête et jouir de mon corps. Je veux encore bouillonner. Je veux encore bouillonner. Et sentir pour longtemps sur mes lèvres le sucre et le sel du baiser donné par amour. Et qui vous plonge. Et sentir. Soudain flottant. Pour longtemps sur mes lèvres le sucre. Dans la rêverie. Et le sel. Du baiser donné par amour et qui vous plonge soudain flottant dans la rêverie.
C'est ainsi qu'il se mit en route et qu'il se perdit de nouveau. Le chemin fut moins ardu qu'il ne l'avait pensé. C'était imaginer une sorte de chemin de croix où il faudrait, pour en renaître, avoir perdu plus de la moitié du poids de son nom. Visiblement, il était lui-même plus apte à repérer les pièges et il évita plusieurs ornières sans trop de difficultés. C'est que pour la première fois, il n'y avait rien à pardonner. Il n'y avait rien à laisser en friche. Il n'y avait que l'évidence de vouloir justement être dans la vie. Le choix était fait et il avait été simple. Il suffisait de s'éloigner des ombres pour retrouver de l'épaisseur. Il suffisait de ne plus se laisser aller à une nostalgie indécente. Il suffisait de désirer le bonheur sans le froisser et sans le distendre. N'y avait-il pas tant de raisons de sourire à la beauté? N'y avait-il pas tant de raisons de sourire? N'y avait-il pas tant de raisons? Alors à quoi bon vouloir s'enraciner sur un mauvais terreau? Un soir, qu'il venait de délacer ses souliers, le nom lui revint en plein cœur et chemina son être de l'aura jusqu'à l'ongle des pieds. Il fut soudain soulevé de terre et loin d'en être effrayé, il se laissa porter sans résistance vers l'autre bord. Il n'y eut pas de sa part un regard attendu vers les vestiges qui demeuraient derrière lui. Non. Quand il accosta, cela faisait un certain temps qu'il avait détourné la tête. Il cueillit cet élan comme un cadeau et déploya ses ailes. Il tourna pendant des jours, il tourna pendant des jours. Puis, il l'aperçut, enfin. Elle semblait, elle aussi, avoir survolé. Le nom, lui aussi, lui était revenu. Ils se délestèrent avec délicatesse et s'étendirent l'un près de l'autre pour qu'ils les recouvrent. Lorsque ce fut fait et qu'ils furent de nouveau vierges, ils se prirent par la main et s'élancèrent. Ils se prirent par la main et s'élancèrent. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers picotés par les blés foulés, l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien par la nature, heureux comme avec une femme. Arthur Rimbaud. Manger la soupe et finir le fromage et après on va faire un tout plus classique concert avec Xavier qui est en train de boire la bière. Je ne sais pas si c'est encore l'état. Toute la bière. Nous l'espérons. Une petite information, ce texte, comme tous les textes que j'écris, vous pouvez le retrouver sur le site d'OPA, opa33.org. Il y a une rubrique qui s'appelle lecture. Dans cette rubrique lecture, j'ai mis toutes les pièces de théâtre et tous les recueils que j'ai écrits, donc c'est téléchargeable gratuitement. N'hésitez pas à... Comme c'est un peu dense, dit comme ça, j'imagine que vous aurez peut-être l'envie, enfin, je l'espère, de revenir dessus. Donc n'hésitez pas à aller le chercher sur le site, il y est. Et voilà,
C'était un work in progress, donc là on débute, hein, ça, on n'a jamais fait ça, on en fera d'autres. Au fur et à mesure, ça va s'améliorer, se dégrader, se... on ne sait pas trop quoi. Voilà. Voilà, à tout à l'heure.